wujud Allah merintahno poso, merintahno zakat iku tetep sing taat imane luwih tambah. Mergo iman nak iku diperintahno Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Tapi ning wujudillah napa? Niku hampir sama. Malah iku karena itu urusane logika napa? Urusane napa? Logika. Jadi mulane dawuh Mbah Mun kula waca sare wakila la khulfa bainal qalaini haqiqatan. Nggih, wakila la khulfa bainal qalaini haqiqatan wa innamal khilaf lafdhun faqat. Faziyada wa nuqsan bin nazar ila ma bihi kamalu wa wal amal wa adamu ziyada wa nuqsan bin nazar ila al asli wa wa at-tasdiq wa al batin wa at-tasdiq al batin. Jadi kalau kalian malah sampean itu tidak punya pulpen 2, tapi tetap darani kalau 2 itu lebih banyak ketimbang 1. Tapi tetap beda, misalnya kau meraktekno tenan di pulpen 1 terus mbok tambahi 1. Wujudnya 2 ini luwih mantepno ning keyakinan nak 1 tambah 1 2. Jadi nak kowe iman niku musyahadah berarti di double tasdik bil qalbi atau bil hujjah, paham nggih? Ambek tasdik bil iyan apa? Tasdik bil iyan. Lah dari segi itu iman itu enggak tambah, sing tambah itu kamalnya apa? Kamalnya, karena sebelum kamu melihat 1 tambah 1 2 wis yakin nak 1 tambah 1 2. Terus sekarang tambah mantep mergo ana ayanan apa? Lah mantep iki jenenge ziyadatul kamal napa? Ziyadatul kamal. Tapi nak sekedar iman ya iman nak 1 ditambah 1 2. Jadi mulane darani khilaf iku lafzi napa? Khilaf iku lafzi. Wa qila lan tidakuna lafzul faurana khilaf iku maujud. Mergo nak delok mujarradut tasdiq iku iman la yazidu wala yanqus napa? Mujarradut tasdiq napa? Mujarradut tasdiq. Tapi kok ngene lho. Kowe saiki yakin ana wujude Pak Jokowi. Meskipun kira tahu ketemu ya yakin nak Pak Jokowi itu wong sing wujud. Tapi tentu nak wis ketemu iku nambahi yakin. Tapi nambahi sing ora nambahi aslu tasdiq no. Lebih nyaman saja apa? Dibeli ana tenan. Masa baru ketemu ya yakin ana. Allah ngoten atas nama hujjah baligho, atas nama logika yang permanen, kowe yakin nak annaliha dal alam mujidan atau mukhtifan gini kok Allah Subhanahu wa taala. Lan kon aku ning swarga wis ketemu tentu nambahi servis, nambahi ziyadah, nambahi yakin. Tapi mau ora ketemu lah ya tetap yakin. Nah, itu dari min haitsu innal iman tasdiqun iku ora iso tambah, ora iso kurang, paham ya? Tapi min haitsu kamalun utawa iyanan niku tambah. Mulane waqila la khulfana apa? Waqila la khulfas. Itu enggak usah diperdebatkan apakah iman tambah apa enggak. Kada kaya mungkin kok nukila teman-teman denukil apa enggak. Ya wa alif lil itlaq bukan alif tasnya tapi napa lil itlaq. Mun terus terusna. Wa wajibun lahul wujud wal kitab. Wa wajibun lan wajib lahu kedhi Allah taala apa al-wujudu apa sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah taala al-wujudu te sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah taala al-wujudu te sifat wujud. Ya tentu Allah itu harus bersifat wujud karena cara berpikir oleh diwali. Kowe muni sifat sik ya oleh, muni zat sik ya oleh. Muni sifat sik misalnya ngene, alam raya ini besar dan detail ya, alam raya ini besar dan detail. Pasti kekuatan besar yang bisa menciptakan alam ini, ya kekuatan besar yang menciptakan alam ini. Nah, kekuatan itu arot itu sifat. Tentu kekuatan itu butuh zat sing ditembelai kekuatan itu, napa? Nah, kalau butuh zat sing ditembelai kekuatan itu berarti kudrah tadi harus menempel pada zat. Nah, sing ditembelai itu tentu suatu sing wujud. Mulane cara berpikir mulane oleh berpikir sifat sik menuju zat atau zat menuju sifat. Maka sifat dzati laisat aina dzati wala ghairan siwahu dan fisali. Kowe mikir sifat iku ya menuju zat, mikir zat ya menuju napa sifat. Mulane eling-eling ya dadi misale alam raya inna lihadzal alam mukhtisan wal mukhtis iku mesti kudratin tamah. Utawa hadhil alam diciptakan oleh kudrah sing dahsyat. Nah, tentu kudrah itu nempel ning gone qadir napa? Ning gone napa qadir. Nah, qadir iku kudu wujud. Mosok sifat ning sifat kekuasaan nempel zat sing boten napa wujud boten mungkin. Wal kidamu lan wajib kidam.
Nah, ini malah lebih logis lagi. Mendinggon jenenge makhluk iku ya mutaakhirun anil khaliq. Napa makhluk mesti mutaakhirun anil khaliq. Dadi nek alam raya iki wujud, mbok kaya apa kunane Nabi Adam, mbok kaya apa kunane bumi iki misalnya ratusan tahun yang lalu atau ribuan tahun atau jutaan tahun yang lalu, tetap dhisik sing gawe napa? Tetap dhisik sing gawe. Makanya Allah bersifat kitab. Kada kaya mengkene bakoon ta sifat bakok abadi. Hanya gini, kalau wujudnya Allah Ta'ala itu tidak disebabkan oleh apapun, berarti tidak ada apapun yang bisa menyentuh Allah atau merusak Allah. Karena ketika wujud tidak dengan kekuatan apapun, tapi qiyamuhu binafsi. Nah tentu seterusnya juga gitu, tidak ada kekuatan apapun yang bisa menyentuh keabadian Allah. Melana berona kita mesti wajib bakok. Karena tadi, nggak mungkin ada kekuatan yang bisa menghilangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketika Allah wujud, itu wujudnya tidak bergantung apapun. Ini jenenge qiyamuhu binafsihi. Kalau nak bahasa Quran al-qayyum, al-qayyum. La yusabu kang ora iso den campurna apa bakok bil adami kelawan ora ono. Jadi angger Allah wis kadung wujud, ya ora bakal terjadi adam. Karena untuk menjadi adam butuh mukdil, butuh kekuatan yang bisa menghilangkan. Sementara enggak akan ada kekuatan yang mampu menghilangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti apa al-qayyum, apa? Al-qayyum. Nah, beda nak srengenge meskipun apapun dahsyatnya matahari, dia itu diciptakan apa? Artinya ada kekuatan yang lebih besar ketimbang matahari. Makanya dia ada sekarang pun tetap berpotensi tidak ada. Wa annahu lima yanalul adam. Wa annahu lan sak temne Allah Ta'ala lima maring perkara. Yanalu kang iso menyentuh apa al-adamu sifat ora ana. Iku mukhalifun, iku zat sing nyulayani. Allah itu akan selalu berbeda dengan sesuatu yang tersentuh oleh ketiadaan. Ya, cara bahasa apalan kita apa mukhalafatul hawadisi. Allah akan selalu beda dengan sesuatu yang potensi tidak ada. Meskipun alam raya ini sekarang ada, tapi hakikat potensi dasarnya adalah tidak ada. Karena wujud setelah tidak ada, setelah ada pun nanti tidak ada. Di sini apa wa annahu lima yanalul adamu mukhalifun. Jadi Allah itu berbeda dengan sesuatu yang nanti menjadi tidak ada. Atau dalam bahasa terkenal apa mukhalafatul hawadisi. La burhanu hada utai buktine iki, burhanu hada utai buktine iki ku al-kidamu sifat kidam. Nah, buktinya apa kalau Allah beda dengan makhluk? Ya buktinya sifat kidam karena semua makhluk itu ada dari tidak ada. Sementara Allah mulai dulu-dulu ada. Ini apa burhanu hadal kidamu. Qiyamuhu bin nafsi utai Allah utai jumenengai Allah. Qiyamuhu utai eksistensinya Allah. Cara makna saiki qiyamuhu utai jumenengai Allah atau eksistensinya Allah. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Karena Allah berdiri sendiri. Sebab terkenal apa qiyamuhu bin nafsi. Itu nak cara Quran al-qayyum napa? Al-qayyum. Wahdaniyatun tur utai Allah iku esa. Wahdaniyatun tur utai Allah iku esa. Munazzahan tur khalid dan bersihno apa ausafuhu pira-pira sifat Allah Ta'ala apa ausafuhu pira-pira sifat Allah Ta'ala sifat Allah sifat kabeh saniyatun utawa ausafuhu tawi pira-pira sifat Allah Ta'ala iku saniyatun iku agung ya sin nek anggo sin maknane agung napa sana ini maknane apa agung wajir wa sana saniyah maknane apa agung dan bersihno andidin saking walian. Jadi nak Allah di sifat wajib, maka waliane itu barang mukhal. Kita balenya Allah di sifat wajib, maka waliane itu sifat mukhal. Misalnya Allah di sifat wajib kudro, berarti mukhal sifat ajiz, napa? Allah di sifat iroda ngersakno, berarti waliane sifat kepeksa. Kalau kue rakyat tua ngerti-ngerti tua, rakyat elek ngerti-ngerti elek. Berarti kan wujudnya saiki wujud paksaan. Kamu kan tidak ingin seperti ini, tapi takdir ini. Allah tidak bisa seperti itu. Yang diinginkan Allah pasti kesampaian, karena Allah di sifat iroda. Nah, berarti nggak boleh Allah itu ajiz, orang iroda nggak kesampaian atau mukroh dipaksa.
Ausibun utawa Allah serupa sangka sing nyerupani, terbebas. Ausibunan Allah itu terbebas sangka sing nyerupani. Karena tadi nggak mungkin kekuatan apapun mirip kekuatannya Allah Ta'ala. Misalnya dari segi kodim saja sudah nggak mungkin tertandingi. Dari segi kodim saja sudah nggak mungkin tertandingi. Misalnya ada orang sesakti apapun, baru bahasanya bisa menghancurkan matahari. Tetap dia wujudnya itu setelah tidak ada. Itu aja sudah beda dengan Allah. Misalnya suatu saat ono monster sing iso ngancurno matahari. Itu tetap saja dia tidak akan menyamai kekuatan Allah. Baru wujudnya terlambat, ada tahun lahirnya, ada tahun wujudnya saja sudah bukti dia tidak selevel dengan Allah. Mergo wujudnya ba'da alam yakun, wujudnya dari tidak ada. Jadi melane sifatnya Allah niku paling pokok niku termasuk kidam. Melane Allah nyebut wal awalu wal akhiru. Ya ben iso ngaji. Jadi Allah ketika disebut awal iku wis artine la syibhalah, enggak akan yang mirip sama Allah. Wal akhir Allah bereksistensi abadi. Itu serahkan tertandingi. Mereka apapun hebatnya monster tadi pasti berakhir. Karena Allah dengan bangganya, dengan fakhrnya, dengan kibrianya, dengan sombongnya, memang sifat sombong itu bagus untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi walahul kibriya fis samawati wal ardi. Mulane sombong itu sifat sing diharamno kanggo makhluke, mergo khusus ning Allah Subhanahu wa taala. Sari kentur Allah terbebas sangka syari mitra utawa sing menyamai mutlakon klan mutlak. Jelas Allah juga enggak akan tersamai. Wawalipun dan Allah terbebas sangka status jadi wong tua, kada iku koyok mengkene munazza alwaladu ya status terbebas sangka status dianakkan atau diwujudkan. Wal asdiqai lan terbebas sangka kanca, maksudnya sangka almuin penolong. Maksudnya Allah ketika menciptakan langit bumi itu perlu koordinasi ambek malaikat, terus koordinasi ambek para punggawa, para pengambil kebijakan. Kan itu perlu ngono. Allah sangat menciptakan langit bumi dengan kekuatannya sendiri, wahdahu la syarikalah, apa wahdahu la syarikalah. Mulane wong itu ya kenal malaikat itu wis perintah Allah, tapi coba imani teman-teman. Jadi malaikat itu ora tau bantu pangeran, nggih. Jika kenal malaikat apapun dasarnya malaikat tetap rasul, apa? Rasul itu utusan. Jadi kira usah dipikiran Allah gak yang bumi ini melibatkan sekian malaikat. Oh nak orang iso yo goblok yo neraka ya. Neraka. Jadi malaikat itu statusnya rasul. Rasul itu mursal sing diutus, sing ditugasno. Jadi Israel dhewe itu ora roh apa. Kon mateni kowe terus mateni ini saya mikir apa. Tapi dia tidak hebat-hebat amat ketika tidak digerakkan Allah ya ora iso. Lan iman itu ana iman tasdik, ana iman prosedur. Cara kula takoki kepercayaan malaikat, gue percaya mergo Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat. Gue percaya kekuatan malaikat, gue percaya. Tapi biasa wae. Kenapa kita sudah mengatakan biasa, sampai di hati kita ada pikiran Allah nggak langit bumi ku kangelan, isane mergo dibantu malaikat. Lu kafir kan, apa? Jadi benak ketemu Israel biasa wae. Jabut aku wis diperintah Allah tak turun, kita mesti buat takoki. Wis di bukti surat endi? Kan, karena Israel kalau kita melarat mesti mati. Melarat mesti mati. Ya usah aku nunggu melarat, tuh wani mati ini aku baru masuk swarga. Matilah nak. Dari Israel. Orang mesti melarat, mak siap dan itu ribet nih. Yang jelas ngoten ya, melane iman itu napa banyak wong-wong hakikat sing nyebut malaikat itu kangelan. Ora kok krana apa-apa. Mergo kadang ana makom sing repot nyebut malaikat. Iku kuwatire ana iham, ana salah pikiran, atau salah persepsi, nak kekuatannya Allah mergo dibantu napa malaikat. Melane kulillah sumazaruhum fi khawdihim yal'abun. Melane wong-wong kasef, wong-wong hakikat nak wiridan muni Allah, Allah, Allah. Mesti Allah la syarikalah, tidak ada yang membantu, la mu'inalah tambah pembantu. Paham ya? Soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri, sehingga nyawa Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing diutus ngurusi wahyu Jibril, karena Allah menghendaki ada itu.
tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong karena Allah tidak butuh ditolong. Eling-eling itu salah paham. Jadi kira perlu terus mati hai Mikael terus wis tak Fatihah terus ben Mikael simpati. Nek simpati nek rezeki. Mikael dhewe ku yo melarat nang ngene Mikael iki juga. Agak ditugasno pangeran yo ora iso napa? Mikael dhewe ora dipopo terus duwe tabungan di ATM ora duwe. Enak gak dipersana. Lagi mati saya Allah aku tahu Fatihahmu. Yo sampe kae pangeran wis kata piye wis. Yang jelas kowe ora mati nek rezeki murung tek. Ngana kalau marah itu sulit mati ini. Mereka jubuk sidik-sidik. Nak suka cepat mati. Mereka dijubuk ada. Nah, yang suka orang cepat mati. Sanggup ngasih dunia ini dijubuk ada aja. Ijek utah. Yang marah kok mati. Mereka jatuh sidik dijubuk. Entah. Nah, kenapa turut? Sedina mangan sak puluhan. Itu awet mesti. Konon-konon misalnya jatah merong pintal, sibuk. Tak perlu anu wae. Wis jatahe mok rong pintal mangane tanduk wae. Itu penting kenapa? Penting. Wong iku mati sak wis jatah rezekine. Paham jadi. Jadi nak lu ngerti jatah mok rong pintal mangane mesti lho. 10 sedina 10. Awet tuh. Tapi nak rong piring Rampiran tanduk baru kumindo, jas dua lu raisa turun mangan bener, cepat mati, cepat mati. Geleng-geleng ya, melani kulo ni ambek hubungan kulo ambek malaikat, kadang eleng, kadang orang. Kok eleng itu penting, jadi malaikat makhluk yang diciptakan Allah. Lali itu penting, jadi kulillah sumazarhum fi khawdihin yalabu. Jadi dan melani nabi-nabi kadang ketok kangen mbek malaikat Jibril. Wong pancen malaikat Jibril kancane Kanjeng Nabi. Kadang-kadang Nabi ketok kangen. Sampai saking kangene Nabi nak Jibril rono kadang ditegur, "Ya Jibril, kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya? Pilih aku, wong aku banyak masalah." Tentu Nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, mau dibunuh orang kafir. Kenapa kamu tidak sering ke sini? Kamu itu teman saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini? Masyhur Jibril ngendikan apa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Saya ini tidak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Jadi ra iso malaikat kangen-kangen nang Kanjeng Nabi kurang apa nek Kanjeng Nabi. Wa plek Jibril. Iku kangen malaikat Jibril ra iso terus dibu arene Jibril. Ora iso, tetep wis tetep prosedur. Mulane wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Terus malaikat Jibril matur kanjeng Nabi, kowe tenang emat, senajan aku ora sering turun ning kowe bela kowe ketika dimusuhi wong kafir, wa maka rabbuka nasiya, kira usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Jadi kamane cara Jibril, cek aku medun cek gak medun tetep kowe dalam riayatillah, dalam tanggungane Allah. Isine apa wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ya dadi kowe ini wis tenang ae, cek Mikael gak kenal kowe, tetep Allah isih eling nak gawe kowe. Lah berhubung apa eling nak gawe kowe ya eling nak kowe butuh mangan, butuh rapi, butuh ngayal, butuh nglamun, dituruti kabeh. Ya sedurunge nyata dituruti. Apa? Saya yakin Allah boleh Gusti benar mungkin damel kula. Ya leng dipikir omongan ora endi. Dipikir bagi dia bilu tidur kali kok dipikir ya lho. Ya leng-leng dadi mulane ngaji ku angel-angel gampang. Kowe lali malaikat yo salah. Iki malaikat diciptakno Allah. Tapi terlalu eling kekuatan malaikat yo salah. Engko suwe-suwe setan merasuki kowe. Terus ngekei faham na Allah itu dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat kafir benar. Mulane yes kulillah sumazarhum fi khawdin al-abun. Ini wiridan yang toreko-toreko Allah. Zaman dhisik udah omongno mbek paham. Saya alhamdulillah ra paham. Allah betul dituru. Amit-amit tenan iki. Allah. Maksudnya piye? Semua dari guru begini. Pokoknya mbahmu ilmu kok pokok ora iso. Ilmu iku ana tadabbur, ana ta'ammul. Iku muni Allah iku ben ora ana kekuatan kecuali kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Sini la haula wala quwata illa billah. Mulane
nabi-nabi itu tadi kadang-kadang ketok butuh malaikat. Guling-gilingan nak malaikat itu wujudnya dikersakno Allah. Tapi nak pas usul atau pas kasus ora gelem yo tolong malaikat. Masyhur ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis sampe dobong Namrud, geni wis mulat-mulat. Terus wis karwan dobong nang tengah geni Jibril teko. Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu. Masyhur sabda Nabi Ibrahim, amma ilaika fala. Kalau ke kamu saya tidak butuh. Yo maksudnya rambe aku tak sampai no pangeran. Dia ngomong apa ya? Jibril. Dia tuh sampai no pangeran. Pangeran rasa wis berso keadaan malah aneh-aneh. Jadi zamane malaikat Jibril kan ngaji bener ribet di Nabi Ibrahim masih ini. Dia tapi kode pangeran. Maksudnya pangeran roy nang teni bukan teni. Oh minyak uang. Ya pangeran wis berso tanpa mbok kandhani. Iku sini maqamul khullah. Nah pas iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman, apa? Dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi ya kadang-kadang ya butuh Jibril. Dia wujudnya Jibril Mikael itu wujud yang dikersakno Allah. Supaya muni ora usah Jibril, ora usah Mikael. Aku langsung Allah. Kowe iso posisi langsung secara jelas. Tapi kalau menamuni Jibril, itu resikonya tadi. Allah itu bisa nyampe wahyu nak ditulung Jibril, nak orang iso kafir. Mulane kulillah jumazarhum fi khawdihim yal'abun. Itu jadi wiridan ya ngomong tarik. Nah, seneng tarik itu sudah bener. Ini belajar ngaji situ ini bener. Mari kok gelem ngaji. Jadi gelem ngaji wis tarik, atine apik terus ngaji. Oh langsung wali, yakin nih. Mari kono Allah tok ora gelem ngaji, sing ngaji tok ora eling pengiran. Jadi kono ora dadi wali mergo goblok, sing ora dadi wali mergo angkot, mergo ora tau. Oh wis ada bulat. Apa? Bulat dengan rame-rame dunya. Tapi kira usah nyesal, ini ya kersane. Wujud sing ngene iki ya kersane Allah. Ya situ les Malah Mahfud tarik remis tok kene gitu. Ya kudu rido ya. Gak rido malah neraka, Nah, kenapa kan duduk kok gak nyesal lo wajib rido kodok. Makanya rido kodok duduk tenang ra prestasi ya tenang. Kok tenang dong gak dikarir rido kodok. Makanya wis dhuwur, rido kodok. Wa qudratan iradatun wa ghayarat. Lan Allah di sifat qudrah. Iradatun tur di sifat iradah. Wa ghayarat lan bedani apa sifat iradah amron ing perintah. Wa ilman lan bedani sifat ilmu. Maksudnya Allah ngersakno Abu Jahal iku kafir. Ya Allah ngersakno Abu Jahal kafir. Tapi Allah merintahno Abu Jahal mukmin. Iku jenenge apa sifat iradah iku beda mek sifat amar. Mergo Allah selalu memerintahkan kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing ngersakno wong iku gak pernah baik. Zaman coba teng sarah qauluhu amron ya. Zaman coba teng sarah amron min awamirihi ta'ala. Faqat amara Allah. Maka teman-teman merintah sapa Allah taala ada jahlin bil iman. Allah merintah Nabi Jahal kan apa? Iman. Tapi wa arada subhanahu wa ta'ala kufrahu. Napa kufrahu. Jadi kamane irada wa ben irada, amar wa ben amar. Nah, makanya Mu'tazilah berpendapat elek itu karepe setan karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep masa Allah merintahno kemudian berkehendak yang lain. Nah, cara ahli sunnah wis mungkin wae. Kayak ngene lho kamane, kowe di santri nakal, raine serai nakal gak sregep. Terus kowe ngongkon sregep. Kowe ayo roh nak kongkonan iki ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep. Paham ya? Kayak aku ngomong kowe Kang sing alim alamah, rai-rai gak meyakinkan ini kan ya ora iso. Tapi mosok tak kiai muni Kang sing bodho kan ya iso. Ya akhirnya ngongkon Kang sing pinter. Nah jane orang ngerti nek ora bakal terjadi. Jadi kamane Allah merintah itu mergo barang apik tentu itu diperintahno. Tapi tetap kejadiannya sesuai kersane Allah. Ini wa ghayarat amran wa ilman. Ilman karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Ya Allah ngutus Abu Jahal iman. Tapi Allah pirsa nek Abu Jahal berakhir kafir. Iku berarti Allah iradah iku ghayarat amran wa ilman war ridho. Karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Allah ya ridho nek Abu Jahal iman. Tapi kejadiannya kafir. Karena betul kalau saja kang tetap apa.
Wa ilmu ta ilmu wa ta'ala wa liqalu ora kana den ucapno apa ngene muktasabun ta ilmu wa ta'ala iku digolek-goleki. Nah, kowe kudu yakin nek ilmu Allah Ta'ala iku ora muktasab. Jadi Allah Ta'ala itu raiso misalnya Allah Ta'ala terus kaya analis, kaya pengamat apa wetensi wah dijelok sih. Jadi misalnya Allah Ta'ala jelok piye perkembangan santri. Soalnya aku tak jelok perkembangan ora ono Allah gak perlu melihat perkembangan. Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kata corona. So tak golek datane sik raiso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing marat-marat ra wedi ramangan terus ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat atau wedi mergo tugas iku pirsa kabeh. Ya iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ra iso Allah mbok lapori terus sik tak pertimbang mesti ora ono ilmu Allah Ta'ala itu la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis bersesuai. Ada Allah perlu rapat, gak perlu apa sesuai kabeh yang terjadi sesuai ilmu Allah Ta'ala. Penyelesaiannya apa itu? Ketika Allah membahas selesai. Tapi dari awal wis pirsa umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari. Tapi wong ini tak kei dhuwit ta ora. Tak pikir sik ora ono ngono wae. Otomatis kabeh minal azal ila kido idunya wal akhirah tak sesuai kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Mulane ora usah nyesal, ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal sok ben ndek sujud cerewet ya ora wis kuwatir nikmati kabeh kersane Allah. Paham? Sebenarnya cuma bojomu cerewet terus ya Allah dek kowe wong gitu. Cerewet ora darah tinggi. Waktu saat bojomu mati mergo darah tinggi. Lanjane kudu retok. Wis pokoke terus. Wis pokoke wa ilmuhu wa la yuqalu muktasab. Sabda mongko anu ta sira. Sabda mongko anu ta sira sasidal haqi ing dalan kebenaran. Watroh lan bunga sira, watroh lan bunga sira arriyaba ing grobro keraguan. Wis kudu yakin nak kabeh sing terjadi pada kita kabeh kersane Allah. Soal kowe kadang ngeluh nasibmu wis imbo-imbo ae. Imbo-imbo ngeluh sawangane. Kan ya lucu, misalnya kira tau ngeluh. Ya lucu kan? Duwe ra duwe melarat terus gak tau ngeluh sawangane kan kayak malaikat, santai-santai ngeluh. Tapi ngeluh itu mau lucu-lucunan ya, santai-santai manusia ya ngeluh. Tapi rasa kok jerak-jeraknya. Soal itu lillah sumadzarum fi khawdihim ya langsung. Kalau sampean ngaku lah, aku jadi kiai ora tau ngeluh. Terus santri pinter goblok setengah goblok terus ya kabeh terus apa pangeran nek ngersakno iso. Kanjeng Nabi kurang tobe. Ya ono mate sing munafik, Nabi tenang ae. Manjen kabeh kersane Allah. Nabi protes Gusti kula Nabi paling top gak ada umat munafik isin-isin kula ora ono. Santai wae tapi ya santai munafik kersane pangeran. Kok menawa ora munafik goblok tak enteng ya. Saya tenang ya, tenang, aman apa, aman saja. Hayatuhu kadal kalam sam'u sumal basar biizi atana sam'u. Hayatuhu terautai Allah di sifat hayat urip. Sifat hayat itu otomatis, artinya kalau Allah punya sifat kudrah, punya sifat iroda. Sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudroh berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe sampeyan mayit iki kuwasa mangan yo lucu sing mayit kok kuwasa mangan kan paradok. Sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat, perkara nek wis otomatis angger kudroh iroda ya mesti hayat. Tapi yo hayat itu ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun itu sifat sing identik napa mesti otomatis kan wong iku mangan berarti wong iku hayat kan wong iku mlayu berarti wong iku hayat. Ning Allah jenengan Allah kudro berarti hayat, Allah irodah berarti hayat, Allah kalam berarti hayat. Kada al-kalamu kene al-kalamu itu sifat kalam, as-sam'u sifat mendengar, sumal basar mengkono sifat ningali. Biji kan mengkene ata teko nak kita apa asam apa dalil samiyah dalil sangka Allah taala biji kan mengkene ata teko nak kita apa asam dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah iku kula terangno. Iki rumono tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Lan kula mbek ora alim kagum. Wong alim ribet kadang.
Kita terang loh hasil wong alim. Kira paham lah, saya rungokno. Aku yakin kira paham, tapi rungokno. Enggak sesuai paham, nih. Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi ku pangeran tersakno ngono akhirnya setuju. Yaitu sifat kalam, rungokno kalam sama basor ilmu. Ya, ora barene ya kalam sama basor ilmu, papat ya. Ya, rungokno ya, pokoke itu bola walik sama dasar kalam ilmu. Cara wong alim. Ya, engko bayangno dhewe dadi wong alim, bayang. Ya bayangno dadi wong alim cerdas, paham ramen urusan utang, dhuwit, nasib terus. Kok kula bener ate mikir nasib kula piye ben jatuh ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh seneng, wae kula 100% ya Allah. Aku kan gak wis mlarat berontak ya Gusti, bilang kok gawe kurang itu maksudnya piye? Ya maksudnya ra piye ben gawe wae ngono. Nang marah tuh lihat berontak ya. Mane kafal fakru ayatuna wa kufran, mane nyerempet ke kafiran. Tapi ra berontak ora iso. Ora berontak mlarat tinggal gawe bapake sampai dene. Ini yo mangkel tenan asine cara ra berontak iki. Baru ana ya sama dasar kalam. Awas kena rafam kafir. Tapi kita hasil wong alim. Kau rafam berapa? Nah, misalnya rumahnya tenan. Aku ngomong ini misalnya. Dia bayangnya tentang kulo yang rasa bayangnya tentang awariin tentang kulo. Kultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok imun. Saya mengatakan karena zaidun kok imam. Ya, saya mengatakan karena zaidun kok iman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu. La natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna zaidan qaiman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Ya takallamu bihadza maka ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza saya takallamu bihadza. Wa huwa hadza malu ya. Berarti kalau kalam ana ilmu. Nah, saiki padha. Ketika dikabari akhbarani Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna amran qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus sampai jenengan itu wis melarat tukang lamun. Ya bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basar ya sama. Absortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basar yusibul ilma napa? Maka cara Imam Asy'ari, Imam Maturidi, al-kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza. Berarti sama. Apa kalam sampai ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'alluqe sifat kalam sama dasar ilmu itu sama. Ta'alluqe adalah ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaih, menjadi tahu. Paham ya? Jadi lah nak ngono, gunane apa kok ana sifat papat wong muta'alake sitok, yaiku berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atana sam, wis ora usah mikir ngono, pokoke pangeran ini istilah batis samiun. Basirun, mutakallimun, yes ngono ora usah mbok takok. Gunane apa sifat sami? Wong akhire ya ya'lam. Gunane apa sifat basir? Wong kesimpulane ya ya'lam. Iku cara pikirane wong pinter. Lah alhamdulillah wong bodho ora mikir ngono. Lah iku pinter. Aku arep gubeng. Kadang wong bodho ku pinter. Wong bodho kan enak. Sami basir Allah dat sing rumulan sing mirsani kan gak mikir. Padahal asline ku nak mbok mikir. Lah apa Gusti ada sami basirun? Kok gak digenti alimun yang maknanya bodoh. Bagaimana nak meninggalnya malah kafir ya? Allah itu mendengar di konteks-konteks yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat. Loh. Ya malah keliru tuh. Berarti ketika masmu'at Allah rabasor. Ketika mubasorot Allah gak sami. Malah goblok mana ya? Paham ya? Yus pokoknya malah nak wong alim nak mana nih malah jelas. Kena dikiai alim alama usul ning pangeran ki maknane inna wa ta'ala sami'un sembirsa basirun ya sembirsa. Mesti murid juga piye dia itu. Ami itu mendengar, Mbah. Sami kok berso, sami itu mendengar. Tapi dari sing alim ya jauh-jauh nek mendengar terus apa? Berso. Lah apa persane Allah ngenteni mendengar dari kita kok ini.
Kuwi tak takoki, apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Mboten kan? Kamu nak goblok ora tau mikir ngono. Mulane kula ini syukur di murid goblok seneng. Iki penting. Dadi ora ana wong bener tauhid kaya wong goblok. Wis alhamdulillah. Lho kula orang ini nate berdoa mbek Mbah Mun teng MGS diterangno ngene. Mbah dhewe aku seneng nek murid goblok. Tapi nak muridku goblok kabeh iki sing dadi kiai. Ya tau diterangno wong loro nek iku tuh ya kan. Kok murid goblok ku giling-gilingan nak donya kok gak ruwetmu. Kok sak mikir ngono. Allah ya samiun basir. Samiun basir midang. Oh dadi Allah dengar apa saja. Basiran sing mirsani perso apa saja. Iku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman tuh. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat muta'alaqnya sama. Mulane kabeh iku balike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmune Allah itu ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktane Allah ya mendengar, ya melihat. Gitu loh. Menunggu sama ya. Makanya kenapa ini inna wa ta'ala sami'un dat sing mendengar. Tapi ilmu Allah Ta'ala orang disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Betul kan? Itu di wali kan, ngono jadi wali. Wali jalur ilmu. Apa wali jalur ilmu? Wali itu macam-macam. Jalur ridho bekodok kufar ya wali. Kalau gue goblok ridho, jangan itu ya wali. Gue fakir, busi judes kok ridho, ya jadi wali. Cuma kok mati stroke ngono, tapi iya wali. Tapi ya wali, ya. Ono wali jalur sugih lho mau iki wali. Paham ya? Tapi ono wali jalur ilmu paling ruwet. Napa? Paling ruwet. Kudu cerdas, kudu ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Makanya napa? Ruwet. Makanya cara Imam Maturidi sifat Allah Ta'ala itu mau 13. Jadi ahli sunnah kita itu kan ahli sunnah ala as'ariyah. Makanya ahli as-sunni al-as'ari. Sebenarnya kita ahli sunnah yang beraliran asy'ariyah atau asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Ta'ala mau 13. Mergo dekne iku buat sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud, ambek sama dasar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur Imam Maturidi sama dasar kalam sitok jadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti alim tu anna Zaidan qaimun, berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Atau nasma anna Zaidan alimun. Artinya a'lamu anna Zaidan alimun. Bitorikis sama, apa bitorikis sama karena mendengar. Atau alim tu anna Zaidan alimun. Artinya ya alim tu anna Zaidan alimun bitorikil ilm. Jadi fal basar yu'addil ilma wa sam'u yu'addil ilma wal kalam yu'addil ilma. Nah, menurut ta'aluke kabeh iku ilmu. Ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hanbal. Mulane kula niku sering matehai Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbal iku wong sing ra iso debat. Yo ora tau ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Ma'mun niku dekne pinter. Yo pintere pas iku tok, baru wis ra pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Jadi wong keramat itu Ahmad bin Hanbal. Dekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Iki pas debat iku pinter. Baru wis ra pinter meneh. Dekne niku percayaan ilmu mantek itu filsafat haram. Masyhur. Cara pikirane Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin Hanbal. Iwan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kon yakin nek Quran iku. Alasane Khalifah Ma'mun masuk akal Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab itu kan perkara sing anyar. Napa? Ya nak Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ngono kok dikomentari. Jadi kok cara pikirane Khalifah Ma'mun Allah ngendikan Abu Lahab saat itu. Paham ya? Jadi gamane ana peristiwa Abu Lahab kafir terus Allah ngomentari kekafirane Abu Lahab. Jadi fal Quran hadis. Teman-teman. Ya rada masuk akal. Apa? Kok fenomena Abu Lahab modern berarti Allah ngendikan itu saat itu. Paham ya? Engko ana peristiwa Nabi apa dipateni wong kafir kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarikhnya. Terus Allah ngendikan, terus saiki komentar.
Berarti ya saat itu. Berarti hadis. Semua, karena pikiran ini masuk akal, terus wong Irak secara masif jadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun. Terus kabeh darani Quran ini apa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim di penjara, dipateni, di penjara, dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali no, masyhur. Takoki, mata qulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kullu hadhihi hawadis. Wes dibebasno dene, bareng bahno mirip pindah Mesir. Takoki, mosok jenengan darani kitab Quran hak Taurat hadis gak drisiku sing hadis. Enggak ana makmun mung aku mirip. Lah nek Imam Syafi'i itu ahli politik, mergo dhisik Imam Syafi'i ku wis ngono dene sanate ngono. Tapi coba arani ngakali ku kowe ngakali. Soale bebas pindah Mesir. Aman, namun aman gak? Ini atau mati. Masyhur debat. Nah, debatnya Ahmad Hanbal persis ke ilmu sing tak utara mau. Kowe nak paham mesti paham. Terus Imam Ahmad Hanbal ditakoki Imamun. Allah Ta'ala yaqulu fi abilah bin wa yaqulu fil hadisan. Nanti diomongno iku mergo barang hadis. Lana Abdullah itu kafir barang hadis, berarti komentarnya Allah tentang Abdullah itu hadis. Ya saat itu Allah mendikan tentang masuk barang orang wis dimendikan. Terus Imam Ahmad itu lucu. Taqulu anna Allah Ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. Berarti dia berpendapat ketika Allah wujud itu gak ada pengetahuan tentang apa yang akan datang. Ya ora ya wis pirsa. Lah iya wis pirsa terus dimendikan. Jadi ra penting barang iki terjadi ta ora wis pirsa terus dimendikan. Kaya aku saiki srengenge kan rong surup saiki. Terus aku ngomong, "Goro bati Samsu, kok srengenge iku surup." Dhisik diomonganku mbek surup srengenge. Lah iya, saiki aku ngomong, kok srengenge surup, dhisik di surup srengenge mbek omonganku saiki. Dhisik omongan. Lah ya Allah ya takallamu bi kufri abilah pun ya taqaddamu ala kufri. Kan enggak ada masalah. Kama annaka ya amirul mukminin taqulu hutan tatlu samsu. Waqad qulta al-ana wa lam tatlu samsu. Fa hutan tatlu samsu. Kaya kowe amirul mukminin ngerti nek sesuk srengenge terbit. Zaman saiki urung terbit. Masalah gak? Ya masalah ya ngomong saiki kejadiane sesuk. Pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik. Kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir. Ngendikane dhisik. Makmur ra iso. Wong sakit kan dulu sampai ngaramno mantek kok iso mantek. Kira-kira iso lae. Maksudnya Raisa mereka ngaramno. Nanti kena Raisa mantrek, alhamdulillah. Mereka itu ilmu sing haram. Nah contoh ke Raisa mereka bagus alhamdulillah. Jadi mulane wong sing syukur. Ya ke Raisa mantrek, alhamdulillah ana sing ngaramno. Wong tasawuf ngaramno dako ikut fikih detail-detaile fikih. Alhamdulillah orang diharamno ngene wis goblok. Jangan ngaji kitab tasawuf. Wa alaika bistina bidako ikil fikih. Kowe kudu menjauhi detail-detail fikih. Fa inna dzalika yusil qalba ngono iku mari ati akos. Alhamdulillah rum diharamna kene wis goblok. Itu sing syukur ya, wae sing syukur. Mergo sebagian ilmu pancen diharamna ulama, kaya mantek diharamna ulama. Alhamdulillah rum diharamna wis ga iso. Wis apa? Ga iso. Rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detail fikih. Alhamdulillah orang diharamno wis ora iso. Ya, jadi kita itu keren apa? Keren. Ya jadi tak warai ya. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin. Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene. Nanti tahrufus samsu. Berarti alim itu annasamsa nanti tahruf bakal suruh. Lah atakallamu bihadza mergo alim itu hadza. Berarti ta'alluq ilmu kalam itu ambek ilmu. Paham ya? Basar ya yu'addil ilma, sama ya yu'addil ilma. Fa hadhi sifatul arba iku kabeh bali ilmu ta'alluq sitok ngene iku ilmu. Paham ya? Mulane Allah sering ngendikan wa wa ma ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami, tapi maknane padha ilmu. Mulane kowe la maknane inna wa ta'ala sami undat sing pirsa basirun yo pirsa. Tapi resikono muridku, wah goblok tenan iki. Gak tau maca kamus iku. Sama kok pirsa, basir kok. Wis ra tau maca kamus. Kowe ra trimo wis ki goblok. Iku nyangkut ta'alluq. Apa? Yesus kok wis nang guru mbek murid foto-foto.
Ya dadi kudu roh ya dadi senajan to mantek ku haram, wong kudu roh mantek. Iku mau ben roh sifat Allah taala iku mau ya. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah iku mutelulas mergo dua sifat maknawiyah. Maksudnya ya otomatis dah kudroh sak paket debek qadir. Dadi ora perlu ana kudroh, ora perlu ana qadir. Alim ambek ilmu. Kan ini kan sak paket kan? Napa? Itu kan Imam Asy'ari ku ya aneh Imam Asy'ari. Kudroh dihitung sifat, qadir dihitung sifat, sami dihitung sifat, sama dihitung sifat. Jadi ana aneh Imam Asy'ari. Nabi ulama wis dinut wong akeh. Menurut dia ora cocok wujud kita bako mukhalafatul hawadisi kami kudroh iroda sama dasar terus aliman qadiron muridan kan yo lucu cara pikiran kan la yo mbah angger alim yo lahu ilmu angger qadir yo lahu ngono kok dibatas mbah cara Asy'ari ketemu Maturidi tapi cara Imam Asy'ari mendingan la yo mbah arani qadir tak arani lahu kudroh kok ora oleh kok yo goblok pisan dadi kira-kira ada jadi cara beliau ketemu ke dadi suri bingung cara Imam Maturidi la yo mbah wong qadir kok butuh lahu kudroh agar qadir mbah iya mesti lahu kudroh ngono kok mbok omongno piye mbah dari Imam Asy'ari lha wong karuan qadir tak arane lahu kudroh kok ora oleh iki malah goblok pisan iki meneh dia Asy'ari apa Maturidi lha kuwi ora roh lala yo mirip Asy'ari yo mirip Maturidi bener di lha misalnya aku ngene huwa ghaniyun orang itu kaya terus ana sing mbok tambah berarti lahu malun kasir mesti donyane akeh lha babel tok wong sugih mesti donyane akeh dari sisi tok lha iya wong sugih arani donyane akeh kok kowe ora setuju bocah ora karo-karo milih ayo milih ndi Asy'ari Maturidi Asy'ari apa padha ae ayo Asy'ari selama ini ki Asy'ari Maturidi yo karo pokoke go pujian ning musala melok repot mane pasanan ben kesane kok wong alim no ya bener keren no ya dadi wong kudu ngerti menane Imam Ahmad bin Hanbal akhire diakoni pasti ku pinter mantek bariku yang ngaram lah nak masalah Quran ngendikan Abu Lahab terus mbak arani Quran hadis ora ngono Allah mulai kan pikirannya makmun kan ini peristiwa Abu Lahab itu peristiwa baru mesti ngomentari ini Allah yang ngenteni hal itu terjadi masa Allah komentar zaman azali yang peristiwa itu belum terjadi mau sapa makmun kepengin wong darani Quran itu hadis mergo ngomentari barang kekinian padahal lam yazalil ulama qatibatan darani Quran itu qadim problemnya qadim tadi Quran mengomentari barang hadis akhirnya Imam Ahmad darani berarti nak ngono kana wa wala ilma berarti ketika Allah ada tanpa ilmu akan sesuatu yang akan terjadi jare makmun yo ora Allah yo sesuatu yang akan terjadi lah iya wis pirsa terus ngendi nah wis pirsa terus ngendikan dari yatakallamu bihada mergo ya'lamu hada saya takallamu bihada langsung fasakata makmun wa buital menencep makmun itu debat di depan umum makmun dan pede satu-satunya khalifah Abu Bakar yang pede alim dan makmun debat minta ditonton orang banyak wis keren dia gak nyong wah banget lugu kan wong itu kang riwayat hadis lugu mangan semongko ya ora wani napa haram semongko yo ora haram tapi aku ora roh carane Nabi dah lam tablughi riwayatun kaifa akalan Nabi al-bitti aku ora entuk riwayat Nabi carane mangan semongko omone carane rokok wah iki cara Imam Ahmad urip mah dekne ning warung ning dia paham aku ora roh carane Nabi mlebu dia apa pokoke halal lah kok ora roh carane iku gak kersa mene carane bolot malah ora tahu semongko gak kawan halal napa niku haram yo ora haram tapi aku ora roh carane Nabi dar semongko lan aku mau mangan semongko kemene carane nyuwate tangan loro ora lha wong lugune ngono malane makmun pede mesti kalah nak debat wong lugu mesti goblok rata-rata lugu goblok alhamdulillah koyo wong-wong saiki sesuai teori ini makmun hampir lugu ya goblok bener bener sesuai apa teori di luar dugaan amal pas debat itu pinter
kaifa taqulu fil Qur'an huwa qadimun azaliyun. Wa kaifa yaqulul Qur'an fi Abdullah bin Waqtan Abdullah bin hadisan. Membicarakan barang hadis berarti hadis. Masyhur Imam Ahmad ngendikan kana wa wala ilma, berarti Allah ketika ada tidak punya pengetahuan dengan apa yang akan terjadi. Padahal kue makmun sesuk srengenge terbit roh, padahal sekarang belum terbit. Lah iya yen aku rong sesuk mesti terbit. Lah iya berarti kowe iso ngomong srengenge terbit ora usah ngenteni terjadi. Padha Allah ya takallamu fi kufri Abi Jahal ora ngenteni kufur Abi Jahal. Ngono. Wong murid apa terus lho. Ngarep mau mantap. Wong keramat ya napa? Ngene kira keramat niku sinten? Ahmad bin Hanbal. Wong keramat tenan. Wong kondang tenan. Masyhur akhirnya Imam Syafi'i ya pinter, makmun diakali kena. Tapi hebatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku benerno Imam Syafi'i. Niku Imam Syafi'i ku kefekian. Timbang aku darani Quran qadim dipateni, lha kok mulya temen makmun mateni aku. Nyawaku larang aku ahli fikih atau ora mati ya, Pak. Terus dene pindah budi Mesir. Mergo dene iman nak darai muhaddar demi pendapatnya mati. Akhirnya pindah Mesir. Pindah Mesir niki hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindah Mesir itu Imam Syafi'i sing dipethuki Kanjeng Nabi. Dipethuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipethuki mimpi ya Syafi'i sampai no salam ning Ahmad. Nah Allah iku sebenarnya gawe nur yutawijuhu bitajin min nurin. Kok Allah ngekei kuluk mahkota sangka nur. Mergo Ahmad iku wani nantang balak demi darani Quran apa? Qadim. Jadi koyo ngono ijtihad ulama. Imam Syafi'i sing zahire salah mergo menghindari napa? Masalah. Sing dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Mergo ijtihad iki ya penting. Ora oleh ulama ya ta'arradu lil halak napa? Mentokno awake potensi rusak. Itu ulama itu penting. Rata-rata ulama mulai dhisik ya koalisi mbek waliul amri ben gak ribet apa? Ben mboten apa? Ribet. Timbang terlalu berpegangan hak terus dibasmi dihabiskan ya ribet napa? Ribet. Akhirnya Imam Syafi'i kirim utusan ning gone sinten? Imam Ahmad. Padahal Mesir Irak ya mriyen jauh enggak ada pesawat. Barang diutus pas Imam Ahmad tenggelam sholat masyhur. Pas sholat ngaji di jibah bawa orang Arab ya pakai jibah. Utusan Imam Syafi'i datang, kula kan ngetero surat teng jenengan. Sing diutus iku gak ro isine surat. Barang diwaca nangis Imam Ahmad ya mau disal Ani ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngene yardo angka wa akhbarani anna wa ta'ala sayyida wijukata jam nurin biqaulika innal qur'ana qadim. Nangis Imam Ahmad. Nah, yang bisa uang bersenang, itu spontan ngekik hadiah. Itu kita di sini seneng. Terus duwi klambine itu sing dinggo saat itu tidak nambah utusane. Itu tak kowe. Sebagai bukti senengku diikrari, ijtihadku diikrari, di ACC oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya balik teng Mesir. Iki Imam Syafi'i jata dalam itu coba itu sing dikai kowe. Sing dikai coba iku kowe ya tetep wae. Tapi tulung coba hukum ya hukum ning banyu terus sisa banyu iku gak aku. Nangis murid. Roh adabe Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i wong sing biayai aku semangat aku ini coba tak aku ya sing dikai coba iku kowe. Wis kemana aku gak banyu. Muridnya belum main soalnya muridnya masih tuan dikai aku tak ribet. Imam Syafi'i. Gurunya dikai iso coba. Jadi murid mulai disebut bolet. Mestinya ayo monpah pek jenengan ono ora ya tetep. Nggih Pak, oke terus iki banyune Pak. Bae dikomula. Sesemane wong di murid itu kudu siap kecewa. Wis kunane kuno. Murid rata-rata wis kunane kuno. Eling-eling ya ora murid rata-rata wis kunane kuno. Nah, ya bener ngono Pak. Bener wong Madura nek istotor ora dadi kiai ya. Tahu ini larangan? Ya tahu Pak. Enggak tahu Pak. Kenapa tidak tahu? Tidak bisa baca Pak. Kenapa tidak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi Pak. Ikut anekdot Madura. Ya tadi eleng-eleng ya. Mulanya apa? Ini kalau wajah ya. Misalnya kadal kalam begini sarangnya. Jajal kalam sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqun bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmuhu
ta'ala. Iki ketok nak mbahmu nanut guru-gurune wong alim alama. Jadi sindarani sifat kalam nggih sifatun azaliyatun qaimatun bidzati ta'ala muta'alliqatun kan ta'alluq bijami ima ya ta'allaqu bihi ilmuhu. Jadi anggar ta'alluqe ilmu ya ta'alluqe kalam, ta'alluqe kalam ya ta'alluqe ilmu. Mergo apa? Ya alamu bihadza ya fatakallamu bihadza wa yatakallamu bihadza mergo ya alamu hadza. Paham ya? Jadi anggar ta'alluqe kalam ya ta'alluqe ilmu. Lah padha wasam'u sifatun azaliyatun qaimatun bidzati ta'ala ku bi jami'il maujudat al masmu'at wa ghairiha. Ditambah al masmu'at wa ghairiha. Ora kok sama Allah taala khusus ning masmu', nek masmu' ora iso kafir kowe. Paham ya? Allah mendengar, berarti hanya terkait sama yang didengar, ya kafir kowe. Kudu meyakini Allah mendengar apa saja, cek masmu'at wa ghairiha, apa? Masmu'at wa ghairiha. Jelas ya? Dong. Ya, sebentar. Nah, Asari Maturidi. Asari Maturidi. Asari tanggap. Gayane to ahli sunnah itu ana loro. Ana sing Asari, ana sing Maturidi. Ora paham kok omong. Ayo kuwi mbek tukang tutor-tutor. Dalam fikih mengikuti salah satu mazhab 4. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ya ora roh, bedane papat ya ora roh. Lalu ngomong ngono. Dalam tasawuf mengikuti nak ke Abdul Qasim Al-Junaidi memang sudah siar atau ngaji, kita Abdul Qasim ora tau ngaji. Kowe nak dadi tutor-tutor NU, kowe enak ngomong. Kene sing alim sing bingung iku roh ta ora. Seribet. Tapi wis ben kok. Wis pantese yo ngono, tutor ae pantese nek wong alim yo pantese koyo kula ngaji. Nah, saiki masalahnya terus ketika Allah mesti pirsa, berarti Allah pasti idrok, pasti punya penemuan tentang sesuatu. Tapi masalah sifat idrok itu tidak ada dalam Quran dan hadis. Idrok maknanya menemukan. Tapi kira nyifati Allah idrok, masa Allah tidak bisa menemukan? Kan tidak mungkin. Allah pasti bisa idrok. Tapi kalau kamu tambahkan sebagai sifatnya, problemnya tidak ada tak itu, nas itu di Quran dan hadis. Mengenai fahallahu idrokun awla. Fahallahu mengkono tau ke Allah idrokun di sifat idrok awla atau ora. Khulfun tau ana khilaf ulama. Maksudnya khilaf itu dalam arti perlu enggak Allah ditambahi sifat idrok menemukan sesuatu sesuai sesuatu itu. Perlu enggak? Ya tentu perlu, pasti Allah itu banyak sifat idrok. Problemnya sifat itu tidak ada dalam nas riwayat. Mulane ulama darani ora perlu, gamane ora perlu mbok arani di sifat idrok, mergo wis cukup sifat ilmu. Maka cukup sifat ilmu. Wa inda qauminan menurut kaum sokhasah sing dalam iki apa al-waqfu mauquf. Daripada debat wis sampai mauquf. Mulane kan ora iso yo ana sanate yang ribet ya mauquf. Wa inda qaumin sokhafihil waqfu. Karena tadi ulang lagi ya, idrok maknanya menemukan sesuatu. Ya tentu Allah akan menemukan sesuatu sesuai konteks sesuatu itu. Tapi problemnya, misalnya kalau ujuk-ujuk nambil Asmaul Husna, Al-Mudrik, kan dua ini sifat idrok, kan problem, sanatnya mana? Tapi yang terus percaya, Allah tidak punya sifat idrok, kafir gue, Allah kok tidak bisa menemukan sesuatu. Kan ya? Jadi min haitsu inna dzalika waqi'un, ya Allah di sifat idrok. Tapi min haitsu anna dzalika ghairu marwiyah, tidak diriwayatkan ghairu marwiyah, tidak perlu ditambahkan sifat idrok. Di sini Allah fahallahu idrokun aula khulfun. Paham ya? Terus wa inda qaumin sakhafihil waqfu, ya sudah mauquf. Maksudnya mauquf itu mbok arani ana idrok ya benar karena Allah hakikate idrok. Mbok arani ora perlu ya bener karena tidak ada riwayatnya. Apa? Tidak ada riwayatnya. Muk sing ana riwayat iku Allah iku ilmu. Pun paham wa khairun alim.
Untuk bareng-bareng. Kama
ما بشيء خلقا وعندنا أسماؤه العظيمة هذا صفة ذاته القديمة وأخبر أن أسماء توقيفية هذا صفة فاقبل السمعية وكل نفس أو ما تشبيها أو غيره أو قوي وأعرف تنزيلها وأنزل القرآن أي كلاما عن الحدود وعن الانتقاما وكل نفس الحدود بدولة على الله بدولة ويستحيل بالكل الصفات في حقيقة كون بالجلاد وسعيد بحقه ما أمكنه تجد من ذلك لمنا وخلق من أهله وما منه وخلق لمن أراد أن يسير وخلق لمن أراد بده ومنجز لمن أراد وحده وخلق سعيد عنده في الأجل هذا شقي ثم لم يتبه وعندنا الأرض كسب فيه ولا سلام وليس مذكورا ولا خيارا وليس كل جمع اختيارا فليدرك فاطمة الفضل وأيها الفاطمة الأجر وقول من الصلاة واجب عليه ثم عليه واجب على الجر إلهه الأبطال واشفه وحاله المحالة وزيد عليه خلق الشر وخلق الإسلام وجعل الكفر وواجب إيماننا بالقدر وبالقدر آتى بالقدر ومنه أيضا بالأبصار عن بركة والانتصار للمؤمنين بذات الخلق هذا والمختار بالمختار ومنه الرسل جميع الرسل وله سبحان بما في الفضل هذه الإيمان لا وكذب وقوم بهم تسلى وواجب بالعكس الأمانة وشكر وإسلام الفضانة ومثل تبليغهم بما أتوا ويستحيل بكل كما رووا وجليل بحقهم كالعقل وكالجماعين نساء وجميع من الذي تقرر شهادة الإسلام فقهمرا وأن تكون نبوة مقتصدة وورقة الخير على أقصى وذاك فضل الله يؤتي لمن يشاء والله واحد منه وأفضل الخلق على الإنسان يهديون فمن عن الشقاق والأنبياء يدعونه بالغدر وغيرهم ملائكة البحر أجرهم البشر انفصلوا وبعد كل ما فتقولوا للمؤمن لمريد تكرما ويشهد ذلك كل المسلما وخص خير الخلق أنفسمما للجميع ربنا وأمما لتهته فشاره ينفق بخير حتى الزمن ينتقوا ونقول شهر غيره وقع حتما أجل الله من له منا ونفق بشرعه بالتعديل عجزنا بدلاه من وجه ومجدته قديرة بما له ظالم معجز البشر وسكين الجن بالأمر وهذا عائشة مما رواه وصبر خير القرون فسمي وتبير فتاتي لمن تشير وخير من يأتلافا وأمر بالفضل كالخلافة يعلم قوم كرام ضررا لتكون ست تمام الأشرار وعلك
العزيز الشان فعله من بيعة الوطن والسابقون فضلهم شمولي على تعيين وبالطلي أول التشاكر الذي وقعت الحسد والثالث الحسد ومالك المسائل الأئمة فلا تقدم هداة الأمة وواجب التفكير غير منهم هذا كالقوم في نفس يقوم وأسمسا بأولياء الكرامة ومن نصر تمشيدا سلاما وإننا أن الدعاء ينفع كان من الآل ونسمع في كل عبد حافظون وكلا وكذبون خيرة لا يمل من أمره شيئا فأول دليل حتى أن نسل ما رتمل في الصاعد من نفسه وقل لنا غالب من جد لأمر وصلاة واجب إيماننا بالموت ويكذبها رسول الموت وميت بعمره من يقتل وغير هذا باطل لا يقبل واقفا النفس لدى النفس وسيرى سكي باقها تسوي أبو تنفر خلاف صححا يسني بالإله وردها وكل شيء هالك تخصصهم ومحبة لما تخصصوا ولا نخذ الروح إثم وردا نفس من الشريع لكن هدى لمالك هي وقد تجدد فأصدق الرسول بهذا السند والأصدق الروح ولكن بطلوا خلافا منظورا أخسروا قرآننا ثم عذاب القبر نائمه وحدي كاسة الحشر وكل عدد بالتحقيق عن عدم الوكيل عن تحقيق وبين الخلاف خلصا بالأنبياء ومن عليه النفس وفي عدد الحرام قولان ورجعت حاجة الأعيان وكتاب القولان والكتاب حق وما في حقه الثياب والسلامة عنده بالمثل والحسنة ضعفا بالفضل وبسمنا بالكفاء الكفر وغير وجل يكفر واليوم الآخر ثم هول المكفي حق فحكم يا خليل وكفي ووجب الحمد العباد الصحبة من القرآن نصنع ومن هذا الوزن والميزان قد القدس على الأيان قد الشرف فالعباد مطلب والتعليم مطلب والعرش والكرسي ثم القلم وكذب الروح كل حكم الانقياد ما فيها الإيمان يجب عليك أيها الإنسان والنار حق الموت ذات جنة فلا تمل جاهل بجنة يرغل للسعيد وشقي معذب منعم مهما بكي إيماننا بحرج غير الرسل حق كما قد جاءنا في النقل ينرشد منه أقوى وقوي أهل نقل تزم الضوء وواجب الشفاعة المشفع محمد مقدما لا تمنعي وغيره من مرتقى الأمثال يشفع كما قد جاء بالأمثال إذ القرآن غير الكفر ولا متقم مؤمنا بالوزر ومن القرآن يقول من ذنبه فعبده وأوقات بربه وواجب النبي مكاتب الزكاة كثيرة ثم يقول رجل سلام وتشهد الحرب بالحياة ورزقه من مشتاة الجنات والرزق عند القوم ما ينتفى وكلا روى المامون ومسوك ويسوق الله على يقرب ويسوق المكروه والمحرم بالإكتساب
والتوكل كل أرجع تفسير حتى ما أريم وعندنا الشيخ هو الموجود وأعتقد بالخارج الموجود وجود شيء عينه